Sanatomana kapna kari kumlai haibado taminarasi Tingkhang Marakta Leinam Part 2. Oja aina ojana hangbada kumdribado aina ojabu usitaba nachate imanaba imanabi singi mamangda ikaitana tawbani. Ojana hairei school kadabagi maram haibadabo kari ikaiduino kari maramno hairose ojada. Sanatomana hairei oja handak lakadaba half yearly parikha se phithi doktragadi parikha thaba yahaloi hai aidi ming hek chankiba numit adudagi phi amata thidopa ngamdribani aina imada harubada laik tangba to haina khumlai adu babadi numit chupa ama yungauduna lei aduna oja aina parikha sitang thaningbana numit taret ni ase chekon chalubani aduga adudagi phanglakpa paisa khara aduna aigi phi singdo khare aduna maram oraga ai numit taret ni school kaba ngamja hotare oja handakti ai parikha thaba yarani oja ai ojana hangbada khumdabato yam lankhre ai bu amuta ngapiu asumna sanatomana khumlakpa ado tabda oja aduna sanatombabu classroom da mayam mamangda chairaga phukibado asum khaluraga thawai yamna nungaikidi adudagi hena pikliba angang aduna chekon chatuna paisa tanjaraga masagi fi singdokchei haina tabda oja do asuki matik thawai nungaikidi khaluraga mahakna tawkibado asum ningamlakti mahakna sanatombabu kausilaga hairei sanatomba ojana nangi awabado khangludre nangna thengnariba maisa singdo aidi lamba phangludre ojana nangbu lana urure ojada waraunuko nangbu ojada warauribrane oja ai karisu warauti aina lairaba imungda poklubagi iralni fare adudi thengchu thenglakle nang yumda hannaba tawro dari kanna hotnau mikok mihen tanaba hotnau ko asumna ojana sanatombabu bor piraga kainarami hoi oja oijage hairamlaga sanatomba magi cycle ado intoklaga yumda halaki asumna tapna matam haukibana mahaki chahigi parikha loituna metric parikha su naksilakre metric parikha naksilakpada sanatombati tuition ama phawba chachaba sungamdi aduna ojana school da takpa parasingdo munna tajaraga yumda kanna honajai aduga mahakna chamamnaba matang yaurabasu ojagi yumda chattuna hang thiduna kanna honajai mangonda nong nungsha nganba thengba amata leite mahakna bo hek khangdaba ama hek yaurabadi amanba cycle aduga oja singi yumda chattuna khangdaba kaya ama hangi oja sinasu sanatombagi mong matau amasung imung manungi phibam tapna khanglakpana mahapu yam kanna hotnaba pamki amasung oja singna ngamjaba mating kaya ama sanatombada su tobiki lairiki mating sendumgi mating kaya ama mating pangbiduna angang adugi hotnabado punin thawatpiki nongma amagi thawdokni mahak nungdang athengbada karigumba ama khangdre haituna oja amagi yumda laklami tanja ado mi loina tumna khiba matangni adubu mahakti khangningbaduna henmandana oja adugi sumangda kouba hauki oja adugi yumdugi sumangda mahakna leptuna hanjin kouba ado tabada oja ado hagulaktuna phamungdagi kanano asuk thengmasida laklisibo haina launa hanglami sanatomna khumlai oja aine sanatomane madu tabada oja thong hangdoklaga yenglubada sanatomba do lairi ama paiduna sumangda leptuna lairami sanatomba asuk thengkrasida nangdi kaidawriba sanatomna hairi oja
ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯍꯪꯖꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯉꯟꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯖꯥꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯅꯩꯅꯕꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯕ, ꯈꯠꯅ ꯂꯥꯎꯅꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ. ꯌꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯗ, ꯃꯆꯦꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯪꯒꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯄꯥꯅ ꯆꯤꯟ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂꯒ? ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯩꯕꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ, ꯐꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯥꯎ ꯊꯨꯝ ꯉꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯂꯦꯝꯆꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯉꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯈꯥꯏꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕꯁꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯌꯥꯎꯏ. ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏ. ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯥꯡ naina ꯀꯥꯖꯕ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ikhang khangꯧꯗꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯅꯝꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ 2 ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ, ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯃꯦꯟꯠꯁꯨ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠ 3 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨ.